Kahoy! Kahoy mo di hoy! Natag mahalin ng taon na akong kahoy eh. Grabing layo taon sa kong laktan eh. Kahoy! Loh, nagwaligya ng tuhano. Kainit ba po din taon? Inam na gilukdo. Kahoy! Ay, do! Yung sa'yo masoroy. Kahoy te? Dilisa. Nga, tagpila man na imong kahoy. Gamay ram na akong dadagon niya. So gatos na saan eh. Gatos na. Asam na naman nakuha do. Sa, buntod. Lasang. Nya, sa usa ka adlaw, pila po makuha nimo dito sa buntod. Kakuha ako, duha ka inani. Kuan day no, kay bugat mangug kaayo no. Nya, inyo pa din paugon. Paugon pa kay aron masoroy pod. Nya, do, makapalit yung bugas, makapalit yun. Te makapalit man hinoon. May pod noon. Pero wag kay laing panginabuhi, mo ra gini imong kuan. Grab katay mapalit ka di. Tagpila gali na? Bugat mangud kaayo. Tagpila na? So gatos. Lagason man akong kuan do, gamit do yan sa kuskahoy. Tuga-tuga magpangutana eh. Langay-langay man lang ka. Bugat kani akong da.